Abiru. Ei, nu, problemă, problemă. Naine te-a pică vreme. Naine te-a pică vreme. Ei, see on, see on. Ei, no, ega mehel ennast ei saa nii palju kiita, teha see ka naine teab, mis teema on. See on see, see kroon, kuninga kroon alati naine vaata. Nagu ütlevad, mehel ei pea, aga naine on kahe. Jah, no nii on läikud. Oma kord peal peab kroon ka olema, vaata, kroonis see, see on see põhivärk. Võt, kuule, ma toimetan oma asjade edasi. Ma panen sul meil sinna, pärast saadan sulle sinna need videolinkid sinna e-mailidele. Ja saad sinna e-mailida blogi sisse oma selle tarkteleponiga, vaata, lähed sinna online.ee ja online.ee. Ei, see on alkoholi, mis ma alkoholi võtta. Ah, ei, võtta. Kui see mingi parem kraam tundub? Ja tõike lahja viin. Ei, võtta. Kui see võtta? Ei, see pole hullu. Mul juba see, ma viina marja juba võtta ei saa. Mul on seal see mingi vanad uskumused seal. Aga ma saadan sulle sinna mingi, no ma võib-olla isegi täna juba, saadan sulle selle videolinki saata. Ja siis seal saad juba ise edasi toimetada, saadan väiksed instruktsioonid seal vaata, no kuhu saad videot panna, kuhu saad oma need luuletused panna ja siis hakkavad ise edasi toimetama selle. No telefoni kaudu natuke heva muvamine, aga noh, kuhu see küll saab. Ega ma arvan, et mul on see tassiskeht. Ei, noh, ma saadan sulle nii kitsa instruktsiooni, selle oskab isegi kolmandu klassi lapsedega tegeleda. Ma olen Afrikas... Ma ei tea, kas ma olen nii. Ei, noh, ma Afrikas isegi õpetasin inimestele, kes kui Afrikas üldse puudunud, noh, telefonist rääkimata. Noh, ja nemad õppisid selgeks arvuti, nemad, et see on 2-3 kuu nädalaga, nemad, et oli väike poiss mingisugune ja tema ema. Ja mõlemad õppisid seal kasutama arvutiprogrammi, ma olen nädalaga, noh. Ma arvan, et me saame hakkuma. Sest põhjus on see, et sa ei tohi karta vaada, siis pannakse niisugust suurt juttu asjad, mingid nad räägivad nii keerulised enam, et hakkavad mingid rääkima mingist kilopikslitest selle. Aga mu tehnoloogia on selles, et ma võtan kogu selle gamma jura ja panen nagu rahva keelde. No et ütlen, et noh, see on see, umbes seda keedad nagu suppi, pane teid paitsaajad juurde, tuleb see. No, nii et lihtne aru saada. Ja põhjus on see, et ei tohi karta vaada, sest ega tehnoloogia ei ammustada. Ja no siis ja see aeg, kui ta sind ammustama hakkab, no siis on juba uued oskused, siis on juba rapa. Natukene. No, aga selle ma saadan sulle lihtsasti, et kui sa interneti juba, kui sa raadiosse juba luulesu saadad vaata, ütleme, siis sa oled juba ajast ees, et selle pole üldse nagu mingit muret. Näeks neid ja vaatame ka praegu saad nemad, no saad läbi e-maili hakata ka saadma vaata. No me võime kohe siit proovida. Logime sisse, teeme esimese sisse, logimise ära vaata, siis jääb meelde. No, paneme selle siit teele. Esimene meil on saadetud. Näe, ma panen logi välja. No kui sa lähed sealt mobiilist sisse, see on umbes sama teema. No lähed sinna nüüd aadress on. No, see seda on vaata, ütleme aadress on nüüd on see online.ee. No see jääb meelde. No nagu internetis online. Nii kui sa selle sisse paned, no mobiili pealt tuleb ainult see väike osa. No see on mahu rohkem. Nii. Küsib su e-posti ja parooli. No proovi kohe ise ka järgi, kas toimib. Pane siit sisse, et oma see aadress, mis me siin tegime sulle. Vaata, mis me tegime? Ei meelda. Ei jäänud. Kristjan.ruts@online.ee. Kas ma panen? Eemene aadress, siis võib-olla kõik väikse tähekond. Oot, mina olen siuke trükki, et... Näe, vaata, isegi see tuli siit välja. Seda ära praegu, et jääb trükki korda sisse, et meil. Kristjan... Punkt... E oli, jah? Punkt ruts? Punkt... Spikker on ka siin all olemas, vaatavad. Ja siis see äti saab nemmoodi vaata, no osades arvutas peab teistmoodi saame, jah. Aga siin on see totteri trikk, no eks saa mobiilis on tegelikult lihtsam. Vajudad seda alle ja siis vajudad siia kahe, no siin on see ätt on peidus vaata kolmanda asja astme all. Muidu sellest noolest saab ka või? Vahest saab, mõnel arvutel saab noolest. Ja mõnel saab siit. Me tõvistub. No näed, tuleb on juba teemad selgelt. Mingi väike juba, jah. Ja siis paned online.ee lõpule. Nii, ja siis lähed järgmisel reale, nii. No sellega saad siit liikuda siit. Liigud selle jahvate ja siis klikid selle krõpsti. Paneb parooli, see oli suure tähega algas, vaata. See oli siis...
suur tähtsad, jah, jah, väga jah. See oli see, mis sa panid mäletad. Vist oli. Ta ära, selle mikrofoni pane ja ütle seda vaikselt oma peasõnud. Mäletad selle, kus ilused puud kasvavad ja vaata sellega seotud. See oli nagu nüüdkõne, noh, kus on hästi palju pui ja... Aga ainult üks moment, ainult esimene täht oli suur, mäletad. Ja läheb tagasi kaks sammu. Nii. Mhm. Ja üks number. Mhm. Ja nüüd paned siit logi sisse. Jälle liigud iire kalla poole. No võib enter ka kohe panna, aga... Ja krõpsti siit jälle sellele. Vaatame. Olemas. Nii, nüüd kui mina ütlen sulle näiteks, et minu e-maili aadress on margus.meigo@neti.ee noh, siis ütled, et saada mulle e-maili enne, siis on väga lihtne. Paned näe uus kiri, noh, see on rohel nuppe, nii klikid sinna, klikka seal. Nii, ja siis ongi siin saatja, saaja on see, kes see on mina enne. Noh, praegu ma kirjutan sulle selle ära siia. Margus.meigo. No see on, keegi sulle e-maili aadressi tavaliselt annab, seda on paperi peal olemas, enne. Ja kuna ta mälus juba ühe korra kirjutanud, siis on võib kohe krõpstid tekis. Noh, pealkiri on, noh, paned siit. Paned, noh, paned mingi pealkiri. Mingi kirjutad, noh, mingi, noh, kui kirja pealkiri vaata, nagu, noh, mis... See, mida ta näeb esimesena vaata. Täna olin. Mm. Täna alustame interneti ruulerevolutsiooni. Nii. Ja siis paneme, ja see on kirja sisu, nii, et noh, sisu peast. Noh, siia võid panna ka mingi paar sõna. Ja seda saab muuta ka, noh, paksemaks, värgimaks, noh, panen näiteks tere... Noh, paneme mingi teema, noh, mingi selline, paneme paar luule salmer. Mingi paar hästi väiket, mingi järg. No nii. Pikalt. No, paar ridele. Siis pärast kirjutad lõpuni vaata. Algus ära, väike teaser. Nagu trailer või mõne kutsuvad seda ära. Ma olen ühelt oma luuletest ja inimese reama. No väga hea. Nii, ja noh, kui seda saad siin disainidega pärast vaata, saad noh, teha, saad paksemaks teha, noh, saad suuremaks teha seda kirja. Nemoodi. Kuule, tead, Margu, nii oleks on keeruline teema. Ei, see jääb sulle meelde lihtsalt. Ja nüüd vaata. Nüüd on siia, mäletad, põhiteema oli saatja või saaja tähendab, enne. Ma tähendab, siin on, kellele saadad. Ja no, pealkiri ja sisu, enne. Ainult kolm asja tegelikult. Nagu. Ja siin on nüüd ainukene trikk on see, et vaatad siia, saada, rohelise nupule. No liigu ja liirega siia. Ja ühe korra oled selle läbi teinud, vaata. Siis kui sa pärast nuputama hakkad, siis sul tuleb, ütleme, niimoodi 50% tuleb meelde, niimoodi juba sellest, et sul korra läbi teinud. Ja siis üle jäänud 50 mõtted ise välja. Ja ongi olemas, mul on kiri olemas, krõpstiri. Noh, ja see võid niimoodi ükskõik olla Ameerikas, teine kuskil mujal maal, krõpstiri pole olemas. Ja samamoodi, et raadiosse saata. Sinna igale poole raadio on ka vaata e-maili aadressi vahest jagama, et selle otsa eest, no ütleme, et mingisugune raadio 2, et ERR, ma ei tea, mis seal on. Nagu, ah, jah. Mul ei meeldi võtta krõpistada paberiga. Ja siis kui see paperi peal, mulle ka, ja paperi peal on see teema, paperi peal valmis krõpistad enne, teed, lased jällegi digikabi, kui sul on mobiil olemas, noh, mobiiliga saab pildi teha, kui sul on see pildi osa olemas, saab, kui sellel uuem on, ma ei tea, kui nagu vanemad telefonid ei saa, kui uuem telefon on, lased jällegi pildi teha, kui on sul uuem, oh, siis on sul see kõik olemas, seal on nemmoodi, et teed krõpsti pildi teha, ja siis kui siin hakkad seda kirja saatma, no, paned siin uus kiri teinekord, enne. No, teed oma pildi ära, eks? Ja näe, siis siin on nüüdkõne lup. Lisa, kus ja vaatame, kus ta siin asub. Lisa pilt. Näe, see peaks siin olema. Näe, ongi kõige viimane. Paned lisa pilt. Kas vali arvutist või internetist, enne. Paned, näe, valid arvutist. Aga no, siis kui sul mobiil on, ta ise enneselt võtab sul mobiili sees selle pildi, mis sa tegid. Ja läheb siia sisse. Ja sa võid neid katsetada. Kule, siin võid, ja siit sa võid katsetada niimoodi, et sa võid viis korda katsetada, kui tuksi läheb, pole üldse oluline. Sest midagi päikiseks ei lähe.
ja niimoodi võid proovida, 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 kuni lõpuks tööle hakkab. Mm-hmm. Ja niimoodi võid vabalt, et see on tasutav, see ei maksa midagi. See on... Seda peab jätkud. Jah, rahul jõud võtta. Ütleme, nädal aega krõpsid, läheb nüüd selgeks nagu krõpsti. Teisel nädalil ei pane tähelegi enam, nagu vana kolal. Kuule, tavaliselt läheb see kaks nädal, et seal istuvad kooli tunnis, seal õppida seda. Ma saan see koridorist viie minuti selgeks õppida. See on täna vaja. Aga põhimõtte ei selgeks vaata. Siin on tegelikult, ütleme 3-4 asja mendi jätta ja paned väikses pikri paperi peal juba päeval on meie. Ja siis, aga nüüd saad mobiilis krõbistama hakata. Sul internet on mobiilis, ei ole? On. No siis on kõik, sul on üks, siis on kõik korras. Hakkad seal krõbistama. Tavalt taan mingi jääb. Jäta lihtsalt põhjasimise praegu mendi, et ma on oma eemel, kui niiku üles jõuadud tuppa, kirjuta üles oma eemel aadress ja parool. Mis me olid? Nii ma näen, ei YouTube ja muid paar klopid. Oda, mul vastakad on, sul on, et ei ole. Igaks üks siis kirjutame üles kohe siis on. Ma ei tea, mingi esim kristian.ruts. Jah, kristian.ruts.online.ee. See jääb meelde. Ja siis see jäi meelde, kus need puud on ja see, mis on see parool vaata, see tuletud meelde. Nüüd mine ka esimene küljes jõuad, pane need paperid üle kirja. Siis kui sa arvad, et nüüd on nii lihtsalt jääb täna meelda, homme tulnukad puhivad aju ära, siis ei mäleta. Aga kui ei tule meelda, siis kui ei tule meelda. Aga oluline ongi, liigu üles jõuad, siis kirjut üles vaata. Ja õhtu proovi läbi. Kui sa oled seal paar-kolm korda läbi teinud, sul hakkab see nii lihtsalt minema, sa isegi nagu ei panna tähele ja seda üldse. Siis sa saad hakata meil oma luuletust saatma, üle maailma erilisele luuleportaalidesse. Siin me jõuame sinu kohe varsti peal järgmise sammu. Tõik. Kui tõuri, siin saab kõik hästi ära. See pole üldse võtta. Kuule, aitäh. Kuule, suhtleme siis. Te ei näe. Mul teeme. Mul kaumas otsad pole nii. Ma olen proovinud meelde tulema. Ja ära üldse. Ja igasugused takerused, mis tulevad, need pole üldse mureks. Takerused on selleks, et neid üle peale. Mul on tõttu see Ja alati ära südista ennast, vaast on tehnoloogia. Alati ära südista ennast, vaast on tehnoloogia ka selline. Ruusu vint. Näeme.